Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng siang, semeton kerabat YouTube, ping kalih kerabat FB, sané dahat kusumayang titiang. Kembali dalam acara live streaming, acara Poh Sungsang. Dengan titiang selaku moderator, Tugus Manik, pacang ngiring linggih sugra Ida Resi Nabe Lingga Puja sebagai narasumber. Nah, dalam acara puniki, kami mengambil tema acara petetiwan utawi indik pitra yadnya. Semeton-semeton sané mataken di luar indik pitra yadnya, ampurayang, pertanyaan-pertanyaan punika pacang kajawis minab di sesi berikutnya. Mangkin tiang khususkan acara puniki ring petetiwan lan wewidangan pitra yadnya. Sedereng acara puniki pacang kakawitin, semeton YouTube, semeton FB, sampunang lali subscribe, like, and comment channel YouTube Ida Resi Lingga Puja. Nah, sané mangkin acara puniki kasuksrah ring linggih Ida Nabe, Ida Resi Lingga Puja. Durus galah Ida katur. Nggih. Dirgahayu dumugi sinareng sami sakeluarga ngamanggihin karahajengan. Ring dija pada wénten malinggih, para umat sedharma yang berbahagia. Dalam kesempatan ini, ngiring mligbagin indik pitra yadnya. Kadi pangandika wau, menawi wénten pinunas pitakén di luar daripada pitra yadnya, yén wénten galah pacang kacawis mangkin, yén ten cukup galah, kanggiang dalam kesempatan lain, atau nanti khusus akan menjawab suatu pertanyaan saja. Nika wénten serinya nanti. Nika. Nggih, Tugus, durusang. Nggih. Nah, sedereng pacang kalanturang acara puniki, suksma majeng ring semeton-semeton, jero mangku, semeton sané sampun madaftar ring pasraman Catur Pahbini, aksamayang pisan acara niki durung prasida kakawitin, kamulai santukan inggihan aep jagaté puniki, kita harus menunggu instruksi ping kalih pemberitahuan dari pemerintah. Yén sampun kakawitin, yén sampun aman dan normal keadaan jagat, pasti yang sampun mendaftar akan dapat panyobiah, dapat pemberitahuan di indik pasraman Catur Pahbini. Nggih. Sedereng titiang pacang kakawitin puniki, ngiring masanggra manyapa dumun majeng ring semeton-semeton sané sampun ngranjing, Surya Andika, Aji Mangkuanom, Arimbawa Gedé, Gedé Widana, sareng sami sampun nyakupang tangan. Om Swastiastu, rahajeng semeng Ida sareng Tugus. Nggih. Semeton FB taler, Swastiastu, rahajeng semeng sareng sami. Santukan dereng wénten pertanyaan sané ngranjing. Sané pinih riin pacang kakawitin inggihan penjelasan pitra yadnya, janten akéh kémper ring masyarakat, ring lapangan, napi gén wastané ngabén, napi gén, punapi gén dedudonan acara ngabén, kuda jenis pangabénan, mangkin galah pacang katur ring linggih Ida Resi Nabe Lingga Puja. Kawit saking irika pacang kajelasang pinih riin. Nggih. Nggih, durus Ida. Nggih, nggih. Nggih. Sareng sami umat sedharma, ledang ngiring mretiaksayang, santukan pitra yadnya utawi pangabénan puniki dahat sukil, dahat kémper. Perbedaan antara satu dengan yang lainnya niki sangat tipis, gitu. Akuéh para sang nangun karya niki ten uning ring judul pangabénan. Niki yang perlu, maka anggén pangawit bantang carita mangkin, kita berangkat dari wéntené warak keruron dumun. Warak keruron niki adalah menggugurkan kandungan atau keguguran kandungan. Niki warak keruron. Wénten warak keruron, wénten ngelangkir, wénten ngelungah. Niki dasar dumun, sedurung masuk ke atiwa-tiwa. Yang tiga ini bukanlah pitra yadnya atau bukan pangabénan. Warak keruron puniki yén wénten seorang ibu keguguran, umurnya dari umur kandungannya sedurung 5 sasih niki, niki keguguran, inilah yang disebut warak keruron dan dados abénang. Nah, niki santukan ring lapangan niki akéh sané sareng ngelungah. Padahal umur kandungannya belum sampai 5 bulan. Niki sampun nénten manut ri sajeroning pepetekan warak keruron. Niki yang pertama. Nomor kalih. Nomor kalih niki umur kandungan dari 5 bulan kantos ring lahir bayi nanging durung kepus udel. Niki upacara niki maparab ngelangkir, durung ngelungah, hati-hati. Nah, niki sering terjadi kekeliruan di sini. Yén sampun raré niki lahir, kepus udel. Kepus udel, durung kepus untu. Niki. Niki wau upacara niki ngelungah. Durung atiwa-tiwa. Niki jadi wénten tiga dasar. Warak keruron, ngelangkir, lan ngelungah. Niki. Upacaranya niki semua berbeda. Élingang pisan yén warak keruron niki ten pisan dados kaupapira rah sané ulung antuk upacara kadi ngelangkir lan ngelungah. Jadi yang dibersihkan niki bapak ibunya dan di mana darah itu jatuh. Ten perlu darah niki tebusin, linggihang ring sang urip, napi malih linggihang ring kelungah. Karena kelungah niki tatuan Sang Guru Taya suci nirmala jati, sedangkan rah sané ulung niki adalah buta serasah niki. Nah, pamekas majeng ring okan-okan sami sang eka jati digantin ngamargiang warak keruron niki, élingang niki butané buta serasah. Niki tetuek. Yén ngelangkir niki bedanya napi sareng warak keruron, sareng ngelungah? Yén ngelangkir niki ten mapangentas raré bedanya. Wantah nganggén tirta masesapuh lan tirta panglukatan. Sarana tirta, tirta masesapuh niki madaging pandan pudak, madaging don bingin, niki bekelné taler. Wénten bubuh pirata 108, nanging tirtané boya tirta mapangentas raré. Niki bedanya antara ngelangkir. Kalau ngelungah, bedanya tirtané niki taler kalih, asiki tirta pangentas raré, asiki panglukatan. Yén ngelangkir, tirta masesapuh, tirta panglukatan. Niki, di sinilah perbedaan yang paling menjolok. Nah, yéning sampun raris kepus untu, nika wau dados abénang. Niki wau disebut atiwa-tiwa. Nggih. Nggih. Sapunika nika tuh, Gus. Maka dasar. Pamahbah dasar saking Ida Resi Nabe. Niki Ida santukan niki ampurayang niki, artinya punggal titiang pangandikan Ida sampun ngranjing akeh pertanyaan puniki. Nggih. Kakawitin saking Aji Mangku Anom. Nggih, Gus. Titiang nunas pamargi indik caru tedun layon ritatkala jagi mamargi ka setra. Yen wenten manusa lampus, nemu engkel wong napi dados mendem langsung ten makingsan. Nah, sapunika Ida pitaken sane pinih riin. Nggih. Pinih ajeng indik caru tedun layon. Layon. Nggih. Caru tedun layon niki Aji Mangku Anom nggih. Nggih. Nggih, wenten tetuekne ring Buta Patpat akehne. Niki. Tetuek caru tedun layon. Caru tedun layon niki katur ken sira siki niki kategori caru titi mahmah. Nanging nganggen ring layon. Siki ring Sang Buta Kala Wigraha. Nomor kalih sira tuh, Gus? Ring Sang Buta Nata Rangga Raci. Niki nomor kalih, nomor tiga. Ring Sang Buta Nata Pisaca. Nomor empat, ring Sang Buta Sireng. Jadi ada empat tetuek caru tedun layon. Napi gunan macaru tedun layon? Ring katatuaning caru tedun layon puniki, yang empat inilah akan mengantar taulan wong lampus ke Setra Gandamayu. Jadi, Buta Rangga Raci ngoyong di bucun siki, niki, di bucun panegenan pangusungan niki, yen nganggen jempana, satu pojoknya itu niki diusung oleh Buta Rangga Raci. Pojok lain Nata Pisaca. Pojok lain Buta Kala Wigraha, malih siki Buta Sireng. Jadi empat niki yang mengusung. Mawinan yening macaru ring tedun layon, nika ucapannya boya kadi macaru ring pangruak, boya kadi macaru ring tatakan puja wali. Punapi tetuekne? Sira Sang Catur Buta niki sambat aran, aterakena taulanira maring Setra Gandamayu. Nika tetuek intinya. Wau ningan laban caru punika. Iki ana caru ten winolah winangun urip, iwaknya pinanggang niki. Niki manut lontar Durga Durjana wastan. Nika tugas pertama. Nomor kalih napi dah? Yening engkel wong punika, ingkel wong. Ingkel wong punika napi dados mendem langsung ten makingsan. Langsung ten makingsan. Inggih, nika pertanyaan. Yen ten atiwa-tiwa dados. Yen atiwa-tiwa ten, kenten? Niki nggih, santukan yening malayon dalam satu minggu, niki sampun keputusan para wiku duwe dumun, tahun 61 niki dibikin. Satu minggu dari meninggalnya atau saking bah mantuk niki, satu minggu waktunya. Ane indarin napi? Purnama tilem, tegak puja wali atau puja wali di desa pakraman. Pasah niki ten dados. Yen ten makingsan. Nika elingang. Jadi pitung dina niki pasti wenten pamargi. Ingkel wong dados, mendem dados. Yen ngaben, yen nangun, hindari. Hindari kalau nangun. Nanging yen masawa, kadi wau, satu minggu niki sampun diberikan uger-uger, kenten. Kenten? Nggih. Nggih, sapunika Ida penjelasan. Nggih, nggih, nggih. Aji Mangku Anom, sampun kawedar wau olih Ida Nabe, dadosne kesimpulan nika setiap caru, setiap pailen wangi pasti wenten tetuek sane katur. Nggih. Malih siki Ida ngweweh petaken Aji Mangku Anom, mangda ten kemper. Yen caru tedun layon nika wenten sane ngangge sanggah cukcuk, wenten sane ten, necen sane patut sepatut. caru tedun layon puniki dados ten ngangge sanggah cukcuk. Ten perlu nganggen sanggah cukcuk, ten perlu upasaksi ring Kasa Pretiwi atau ring Triodasa Saksi ten malih, ring Sang Panca Resi ten malih, santukan niki lelaban upah negen taulan suksmane. Nika. Bungkak dados ten nganggen. Ten malih ngelukat buta. Niki wantah lelaban pateh ken masegeh. Enten? Kan ten nganggen sanggah cukcuk, pateh ken masegeh agung misalnya niki. Niki lelaban upah yang kasar gitu. Nah, nika tugas. Nggih, nggih, sampun. Nggih. Mangkin ten kemper titiang ring lapangan, Aji Mangku taler sampun kawedar wau. Pitaken kaping kalih saking Ibu Gusti Ayu Cantik. Nggih. Nah, niki sampun sering ngranjing. Ida Resi, titiang jagi mataken, sira sane kapuja ring taksu pangeluaran kan rong kalih. Tiang madue pekak lan nenek sampun mapitra yadnya, nanging durung kasekah. Ija nika biasane magenah leluhur titiang? Asapunika pitaken. Nggih, nggih. Indik pangabenan atiwa-tiwa niki, nggih. Sampun wusan atiwa-tiwa niki. Wenten ring setra niki ngasti atau asti tulang artinya. Asti wedana, ngupacarain tulang niki upacara ring setra. Sampun ngupacarain tulang yang disebut asti wedana, wus nika wenten atma wedana. Atma wedana. Berarti niki yen dumun sampun ngaben, ngaben niki umpami sampun kantos nganyut asti wedananya, tebusin mangkin disampun usan nganyut niki, usan nebusin niki linggihang ring bale angen nika wenten pamargi sapunika. Niki tergantung pengambilan due dumun. Usan ngaben niki misalnya geni pranawa atau nyuasta geni misalnya, wus ngaben niki sampun usan mabakar, niki nganyut, usan nganyut niki tebusin, tebusin, raris iring ring Betara Dalem atau ring Kayangan Dalem Kayangan. Niki rika malinggih, enten. Mawinan niki jawabannya tergantung pengambilan due sane dumun. Wenten ring dija wenten malinggih, yen durung nyekah, wenten ring dalem, usan ngaben nika, wenten ring bale angen. Wenten meki ring toya taler ring tirta. Ngaben, ampun mrika niki nganyut, kaganggu dipati, usan nganyut puput. Ten nebusin malih berarti ring gangga. Nika wenten tetiga nggih. Jadi nika napi punika wenten tetiga elingang. Wenten. Nah, nggih, sampun kawedar wau Ibu Gusti Ayu Cantik. Nggih. Mangkin lanturang titiang wenten niki penyanggra penyapa saking Rindawan Ketut nggih, rahajeng. Nggih. Nyoman Nyeneng wenten pitaken. Jedeng. Nyeneng niki. Oh, Nyeneng nggih. Om Swastiastu Ida Resi, titiang pemangku saking Medan pacang metaken. Apabila orang tua meninggal, apakah boleh nyulubin? Nah, sapunika pitaken. Nyulubin layon atau taulan niki ten wenten ri sajeroning tatwa, mangda ten salah. Niki murni dresta, kebiasaan duwe dresta lokal niki nggih, dresta desa kenten. Santukan taulan niki yen sampun linepas atmanira saking kurungan, jadi sudah keluar niki atmanya. Tubuh ini adalah mayat. Mayat ni kasarnya bangke. Bangke niki apa napi malih durung puniki polih pebersihan. Yen bagi sang eka jati sane sampun nenin mawinten kapamangkuan, kirang tepat yen nyulubin layon. Diapin layon nika orang tua sendiri? Tidak seperti itu caranya bakti. Niki garis bawahnya. Punapi carane bakti? Yén ngabénang mangda prasida mikolihang genah, niki didasari oleh ketulusan kayun. Ini yang pertama. Nomor 2, wénten dalan apadang. Galang ri sajeroning kayun keluarga suami istri manah pertisentana. Ampun kénten, niki wénten dius kamoligi. Jadi penyucian dengan cara pembersihan. Kénten. Wénten runtutannya akéh malih, prinsipnya yén nyulubin layon napi malih nyulubin ring soring pepaga. Katibénin banyeh layon sang eka jati, niki wenang wininten malih. Kénten. Élingang, cara baktinya bukan cara begitu. Kénten. Kénten, Gus. Inggih. Dadosné indik nyulubin layon. Inggih, dadosné dresta yang biasanya di daerah tersebut nika nyulubin layon nika dados kagentosin antuk bakti dengan cara yang berbeda. Dados gentosin antuk bakti, napi anggén yadnya dipakai. Jadi yadnya niki wénten dana yadnya, wénten diwya yadnya, wénten widya yadnya. Ini boleh. Wénten. Nggih. Asapunika Ida nggih. Nggih. Majeng ring semeton FB, ampurayang dumun sané ngranjing pertanyaan, pacang kacawis dumun ring semeton YouTube. Suksma semeton YouTube sané sampun nyanggra nyapa nglanturang mangkin saking Bapak Nyoman Yudiarta. Nggih. Om Swastiastu Ida Nabe, titiang mataken, yéning wénten sané salah pati utawi ulah pati, punapi patut pamargi sedereng jagi maabén? Suksma. Sapunika pitaken. Pamargi mati niki sareng sami para pangrenga nggih, sané nyarengin channel niki. Pamargi mati niki wénten papat. Niki. Pamargi nak mati wénten papat. Asiki wénten mati bener. Nomor kalih, mati tan bener. Nomor tiga, mati ulah pati. Nomor empat, mati salah pati. Mati bener niki manut lontar Catur Yuga, yén hana manusa mulih ring yayah bunta, wus tutug yusania 60 tiban niki di zaman Kali Yuga niki. Kalau matinya niki di atas 60 tahun, niki kategori mati bener. Di zaman Kali Yuga, élingang. Kecuali wénten perkecualian niki. Misalnya labuh, wénten. Niki termasuk mati tua, mati bener. Nomor kalih mati tan bener. Misalnya mati kehewanan. Niki. Mati kebaya-baya. Umpami kegeni baya, rah baya, ampun kénten toya baya. Niki kalebon amuk, niki kelas nih. Umpami nggih, wénten mati anyut, niki mati tan bener. Wénten mati puun, wénten mati teteh umah, wénten mati kadi buron. Sing ada nak nepukin bangké. Ampun kénten tau-tau dapetang bangké sampun berek jajisan niki. Tan bener. Wénten mati ulah pati, ulah pati niki misalnya tabrakan, niki ulah pati. Ampun kénten mati gaca lelipi, niki. Mati séngot sampi, niki termasuk di situ. Minum racun. Minum racun, bunuh diri niki adalah ulah pati. Ya wau niki salah pati tabrakan niki. Tabrakan gaca lelipi yang wau niki salah pati. Ni ulah pati niki bunuh diri, apapun bentuknya. Nah, misalnya minum mabuk, minum-minum mangkin mabuk, nyampur arak niki sengaja bikin minuman biar kita mau mabuk. Nah, niki kalau sampai meninggal niku termasuk ulah, bukan salah. Ulah pati. Salah pati niki melelungan. Jajisan di margi keni tabrakan kecelakaan nika. Nika. Nah, wénten malih mati tios. Yang termasuk di kategori tan benar ini ada juga lagi dua cara meninggalnya. Napi nika? Wénten swadosa, wénten kuci angga. Kénten, Gus, nggih. Nggih, nggih. Swadosa niki napi? Salah ametan. Salah jejuangan niki. Swadosa. Ampun kénten, pernah kena sumpah cor. Niki termasuk di dalamnya. Kuci angga niki adalah cacat seumur hidup niki. Jadi nika wénten pejalan mati punika. Wau pitakén nika, Gus? Nggih, sampun. Nggih. Pitakén Nyoman Yudiarto nika, yén mati tan benar utawi ulah pati, punapi cara pangabénan? Mangda prasida kaupapira kadi wong mati bener, untuk bisa diupacarai seperti orang mati wajar, wenang gaweakena panebusan. Kainang mangkin banten penebusan. Siki, nomor kalih, gaenang upacara meseh lawang niki. Jadi ada dua cara. Termasuk nanti mapenebusan, melukat di sini kelasnya. Kalau meseh lawang niki nebusin taler sakéwanten panglukatannya lebih besar niki. Niki wenang kajangkepin dening panglukatan atma prasangsa wastan. Niki, yén mati tan bener niki, ulah pati, salah pati, swadosa, kuci angga, niki papat wénten. Kalau mati ini, niki wenang tinebusaken rumuhun. Tebusin dumun, dija matinné, nika tebusin, di Prajapati tebusin atmané, ring Catuspata tebusin nyamané. Nika, nggih. Nggih. Jadi tiga prinsip dasar nebusin. Nika. Nggih. Terus. Sapunika Bapak Nyoman Yudiarto sampun kawedar wau. Luh Sri Nadi, rahajeng semeng Tugus, Om Swastiastu, Ratu Ida Resi Nabe. Nggih. Majeng ring Bapak Alit Swastika, ampurayang niki santukan pitakennya niki di luar tema, nggih, indik sangkakala sungu. Oh, nggih. Ampura ten terakhir kacawis. Jawab, nah, yén wénten terakhir waktu. Minab kacawis niki, nggih, yén wénten waktu. Mangkin nglantur niki saking Bapak Komang Ratnadi. Nggih. Om Swastiastu Ida, yén anak ngabén jagi nunas tirta ring kahyangan, banten nika napi dados unggahang ring pelinggih napi punapi nika? Ah, sapunika Ida pitaken. Nggih, niki pertanyaannya sangat bagus. Santukan wénten di dalam praktik niki, Pak sira tugas? Bapak Komang Ratnadi. Ah, Pak Komang, nggih. Praktik di désa-désa duwé, akéh banten niki diundang magenah. Dari jaba mangku niki ngrastiti. Nah, niki bagus niki untuk kita ketahui. Élingang banten niki nggih, prinsipnya apapun upacara wali banten ngaran raganta twi. Jadi mapragayan Widi. Dan manut pagenahang ring undag siki. Nomor kalih, gunane jero mangku niki melajah ngambel sastra kapamangkuan, sukertaning pamangku, taru pinge, sangkul pinge, sangkul putih, ampun kenten kusuma dewa, usana dewa, usana Bali niki agem-ageman pamangku duwe. Niki gunane mangda uning ngelukat prawateking trimala, pancamala, dasamala. Sehingga yen banten niki kagamel den wong rare, niki kakletikin wedak, kagamel den wong cuntaka, wenten nak men bareng makarya. Tur kain, wenten nak kasebelan keni kelayu sekaran ngaining banten. Linukat tekening mantran i pamangku, sehingga banten niki mapragayan Widi wenang munggah ring palinggih. punika. Niki gunane jero mangku melajah, kenten. Kenten Pak Komang, bagus niki. Yen mangkin sampunang kari di undag, tirta nunas di undag. Ampun kenten banten beten niki. Ampunang salah pengertian ten dados ngempak lawang. Kenten, yen sampun lukat, kenten. Niki sampun mangkin bersih. Kenten nggih, dados banten nika sampun unggahang. Ring lapan, yen ten ngampakang lawang pelinggih, kenten. Nggih, durus. Nggih, asapunika Pak Komang Ratnadi, ya, niki minab pitaken niki karena kasus di daerah tersebut niki. Ya, nggih. Tiang-tiang. Nggih. Sampun disimpulkan, sampun kecawis olih Ida Nabe, mangkin saking Suarya Made. Nggih. Om Swastiastu Ida Resi lan Tugus, dumugi kenak lan rahayu sareng sami. Titiang nunas tuntunan indik warak keruron ngelungah sareng ngelangkir dari sisi penyebutan kanda Patsari. Sapunika Ida pitaken. Wah, niki pertanyaan niki mengarah ke kanda empat. Ke kanda empat. Jadi, di kanda empat niki, saking patemon yayah bunta, dwi aksara tatua ang ah, niki melahirkan manik. Manik gumuh. Niki dilahirkan janin. Di umur 20 hari, niki sampun mulai kasarengin. Niki manik niki olih nyamane papat niki. Ketika berumur sampun mangkin menados manik Sri Gading di umur 4 bulan, niki sampun kasarengin olih I Abra, Lembana, Ugian, niki, Keren, niki nyarengin. Sampun mangkin 8 bulan sampun dados waringin sungsang, niki sampun kasarengin olih I Rah, Lamad, ampun kenten Yeh Nyom, Ari, Ari. Niki yang nanti menjadi antapreta, kala buta dengan. Sampun mas niki, nenten nanti samariaran dadoslah jelair, mokair, selabir, selair. Niki. Nah. Sampun mangkin bisa majujuk, niki sami terus maganti adan. Nah, niki mengarah ke kanda empat, nanti kanda empatnya itu yang akan menjawab. Kalau sehubungan dengan pengabenannya, tidak boleh, elingang, mengupacarai darah. Tetapi yang diupacarai bukan darahnya. Niki nak warak keruron, di mana darah tersebut jatuh, niki keni kecuntakan, gitu. Nah, napi mawinan durung kapasudel disebut nglangkir? Niki kasapuh mawinan boya pangentas rare. Niki disampun kapasudel, niki rare niki wastane. Wau mapangentas enten. Nah, niki indik kanda empat nanti khusus wenten nggih, santukan sampun beberapa terbit, termasuk peneleban sampun kamedalang. Nah, kaget wenten semeton umat sedharma yang ingin mempelajari kanda empat lebih dalam, sebenarnya apa yang disajikan di channel Dresi niki itu tidak selengkap tuntunan langsung dari seorang guru kepada murid. Disajikan wantah garis besarnya saja. Niki mangda ten salah, santukan niki wenten pingit akena aja wera. Ada beberapa hal yang tidak boleh diungkap sembarang. Napi sane sampun medal niki adalah pemahaman dan pengertian. Belum menggunakan niki. Inilah yang dirahasiakan. Sampunang kuatir, okan-okan niki mangda ten salah. Niki belum bisa digunakan. Niki wau pemahaman dasar kinten. Nah, enten tugas nggih. Nggih. Majeng ring Jero Mangku Suarya minab niki pemangku Ida pitakennya sampun wayah. Nggih. Patut, patut. Bénjang pacang kawedar ring pemangku wikan asan niki, Gus. Nggih, pemangku dua. Kanda pat. Santukan sehubungan pitra yadnya dan kanda pat pasti wénten. Pasti wénten. Cuman, oh, niki hubungannya nggih, Gus. Nggih, oh, hubungannya puniki. Punapi itu? Kalau hubungannya begini. Nyamané papat niki, rikalaning bepraya pacang mantuk mawali tinemu yayah bunta niki, kanda empat rare ini ikut berangkat. Ring dija berangkat niki? Ketika sulinggih niki ngamargiang pangaskaran. Kija mulihné niki penting niki. Pertanyaan niki penting, jangan, sampunang diarahkan ke kanda empat nggih, arahkan ke pangabénan, nanging hubungannya erat sekali. Ugian niki dadi anggapati niki mulih ka Grudug, kénten. Mrajapati niki mulih ka Krebet. Banaspati mulih ka Tatit. Niki pamulihné. Banaspati Raja mulih ka Gereh niki. Niki hubungan kanda empat mulihné. Nah, raris disampun nganteg di Marga Sanga. Niki kanda empat buta niki maganti mangkin dados kanda empat atma, madan Jogor Manik, Suratma, Mahakala, Durokala. Niki sané nganter Sang Niranjana, Niranjani, Atman ini mencari jalan sunia. Niki hubungannya, nggih. Jadi nyamané papat né ngateh kénten. Gitu. Nggih. Majeng ring Jero Mangku Suarya, minab niki. Nika garis besarnya tuh, garis besar wantah dijelaskan, santukan niki jarang sekali dan susah dimengerti karena niki pepelajarannya sampun dalam. Mangkin lanturang titiang itu, nggih. Nggih, nggih. Wénten saking Bapak Nyoman Nyeneng. Nggih. Titiang mataken malih, titiang pemangku ngemong dua pura. Nggih. Tetapi kalau pitra yadnya dan manusa yadnya, taler titiang sané pacang ngamargiang, punapi patutnya santukan titiang pemangku satu-satunya, suksma. Pitra yadnya. Maksudnya sareng pitakennya dados ten ngamargiang pitra yadnya taler, manusa yadnya taler, asapunika minab pitaken pemangku. Kénten, nggih. Jero Mangku niki situasi dan kondisi menawi wéntenlah jabatan rangkap druéné. Jadi ngambel kepemangkuan, menawi ring rantau umpami nggih kidik mangkin penduduk dué. Jadi pemangku niki lumrah ngerangkep jabatan. Dados napi ten? Dados. Usan ngamargiang nglebok ring patetiwayan niki élingang nganggé aji ketomah Jero Mangku. Ring channel niki ampun wénten disajikan aji ketomah nika gunanya untuk ngelukat keletuhan ring angga sarira. Nika aji penusungan pateh. Nika anggén unggahang umpama mangkin mendem polih tugas mendem layon ring sétra. Malih bos soré polih tugas ngotonin umpami. Niki rauh saking sétra niki Jero Mangku sampun ngunggahang aji penusungan. Nah, sehingga tegesin ucapan nika tan keneng kesebelan. Jadi dados malih ngambil né lén, kénten. Kénten Jero Mangku tan salah nika, nggih. Nggih, nggih. Mampun manut pelajahin nika. Patut malih Jero Mangku kan, kénten. Nggih, lebih patut. Nggih. Nggih, lebih lais, kénten. Semakin lebih becik, dipakai oleh masyarakat, semakin digunakan, semakin banyak tugas, berarti kita itu dibutuhkan oleh masyarakat. Nggih, bagus, Mangku, dan harus terus mengisi diri. Nggih, silakan mengabdi kepada Yang Maha Kuasa dengan baik dan lakukan tugas dengan baik. Nggih. Nglantur titiang Ida, Nggih. Wénten pitakén saking Bapak Nak Bali. Nah, nggih. Om Swastiastu. Bibik titiang keguguran umur kandungan wau 2 minggu, nanging adat ring désa titiang mengharuskan ngelungah. Punapi nika titiang Ida, titiang nunas petunjuk. Nggih, nggih, nggih. Niki perlu waspada, mawinan yén durung weruh tatas dening pratingkahing pamantuka Sang Atma, niki. Aja sira ulah-ulah, aja murug, aniwakaken pawarah-warah. Estu katemah palania, da pesan I Déwa ngawagin ngorahin. Pang ten I Déwa keni katemah, kénten. Niki berat niki, kalau memberikan tuntunan yang salah, napi malih wau 2 minggu. Niki wau pisan dados manik gumuh wastane niki. Kénten, durung tiga warna, durung 3 bulan. Kalau 3 bulan udah tiga warna. Jadi rah niki belum padat. Murni masih getih nika. Durung kategori boleh diupacarai dengan upacara nglungah niki salah tetuek yadnya. Niki. Punapi yén salah? Yén iraga ngupapira getih niki, getih niki tebusin, unggahang ring klungah, karyanang napi malih madaging bekel magenep bubuh pirata nika durung manut. Kénten? Yang diupacarai kadi pangandika tuni, yang cuntaka adalah ibu yang keguguran, suaminya, dan di mana darah itu jatuh. Niki yang dibersihkan. Ndak perlu upacara nglungah. Kénten? Nika waspadayang, yén sampun nglungah dumun, punapiang mangkin? Karyanang wangi soda guru piduka. Nika nggih, karyanang soda guru piduka, kénten? Dadosné intinya memperkecil kesalahan. Ya, memperkecil kesalahan, kénten. Nggih. Guru piduka niki memperkecil kesalahan, kasamuakena, kénten. Nggih, suksma majeng ring Nak Bali sampun, artinya wénten pitakén yang sangat bermanfaat. Nggih. Mangkin majeng ring Adi Gunawan niki, ampurayang niki. Nggih. Santukan pitakénnya di luar tema dan materi, Nggih. Malih jebos minab yéning wénten galah pacang kacawis. Nggih, napi tu, tu? Nika pitakénnya niki pelinggih ring Tebo sira melinggih kénten. Nggih, di lain waktu nggih, ampura nggih. Mangda ten keluar rél dumun sementara niki. Nggih. Mangkin malih niki wénten ida saking Gus Dek. Sugra Ida Resi, napi anggén ciri nyihnayang tingkat pangabénan? Napi bebangkit utawi banten ring surya taler ping kalih itik ring sor surya? Napi nika ngrandang tetuek gedé agung alit judul pangabénan? Nggih. Minab nika pitakén. Nggih, nggih. Niki taler pemahaman yang sangat luar biasa ini pertanyaannya. Di manakah ciri khas ngabén gedé sareng ngabén alit? Nggih. Niki di antara semua jenis pangabénan. Wau dasarnya durung atiwa-tiwa, warak keruron, nglangkir, nglungah. Mpun kénten wénten niki ngabén yang disebut atiwa-tiwa nyuasta wénten lelima. Pranawa wénten nenem. Ampun kénten, wénten Kerti Parwa, wénten Sawa Prakertih, wénten Nyawa Wedana, wénten Sawa Prateka. Jadi wénten maligya punggel, wénten maligya, wénten ngeluwer niki. Niki jenis pangabénan banyaknya. Yén petek nika wénten 23 macem pangabénan. Di antara jenis pangabénan ini, pah dados tetiga mangkin, kanista, madya, utama. Napi ciriné? Niki, yén ngambil kanista, pengaskaran tidak dilakukan di rumah. Niki ciri khasnya dumun. Jadi, dilakukan ring setra sepisanan. Niki kelompoknya kanista. Ten ja kaon élingang. Bukan dalam arti jelek. Ngirit, tidak. Kanista niki artiné upacaranya kecil gitu. Né madya niki majanten pengaskaran di rumah. Napi nganggén bebangkit napi ten, tergantung judulnya, élingang. Jadi bebangkit niki ten matok. Judul pangabénan sané matok. Yang pasti, yén ngambil pangabénan madya niki pengaskaran dilakukan di rumah sedurung ka setra. Niki. Utama niki napi cirinya? Utama taler pamarginne pangaskaran ring pakubonan atau ring rumah jero griya puri suang-suang niki. Yen utama pangambilan niki majanten sarana dan upacaranya semua serba utama, serba gede, enten. Mawinan wau yen utama pasti sampun nganggen bebangkit. Nah, kalau yang madya niki wenten madya kanista, contoh niki nggih, indik wangi, sawa prakertih, contoh niki, kusa pranawa, napi, supta pranawa niki, bukan kusa pranawa. Niki dados ten nganggen bebangkit. Boleh. Niki madyaning kanista. Madyaning madya sampun nganggen ayaban bebangkit. Punggel, enten penebusan isor surya niki mapetek sampun. Wenten pekutusan, wenten pedasoyan, enten, wenten penyolasan. Tetebusnya masih masari mapetek, wenten 12 pepetekan penebusanne, wenten 16, wenten 17, 15, 12 niki, niki pepetekan-pepetekan niki. Nah, niki tergantung dari judul. Jadi, yang pasti yang utama niki pailehne akeh. Madaging mamirak, madaging manah toya kebeji, madaging baris gede, runtutan pangrentebne niki, dap-dap, madaging kecatuspata malih, mamirak niki, kebeji malih, kenten. Bale-balean sane anggen taler utama, wenang matumpang wadahne, wenang maboma, wenang malembu, majan rajangan niki. Yen ne alit, tan perlu nganggen nika. Kenten yen ne madya, tan taler dados, tan dados sane wenten, kenten wantah ring bale-bale wong mati nika. Nah, nika. Nika tugas, nggih. Nggih, asapunika majeng ring Gus Dek sampun kacawis. Inti sarinya bukan ageng alit wangi yang menentukan perjalanan atma. Kan dadosnya kenten Ida nggih. Ya, itu satu. Itu kan sampun niki, sampun sami uning. Sorga itu akan kita raih dari karma kita. Itulah yang akan mengantar. Oke. Tetapi untuk meraih suatu sorga, niki, yen ambilang ring bahasa Indonesia, yen Bali ini swarga, nggih. Untuk bisa sampai kepada tujuan tersebut, kita perlu sarana. Sarana inilah banten, gitu. Tidak bisa tanpa sarana. Hati-hati niki. Kalau kecil sarananya, niki, jadi bebuatannya bedik, kenten. Apakah cepat dan lambatnya? Ya, inilah yang membuat perbedaan di sini. Mawinan wenten ne mampu ngaben gede, kenten. Tujuannya pasti sampai, kenten. Nikolah sarana. Nggih. Nggih, nggih, itu, Gus. Semua Ida sampun kacawis. Majeng ring Atu Ida Begawan Agra Sagening sampun ngranjing, suksma Ratu nyarengin niki ring channel YouTube. Wenten niki Bapak Gede Widana, wenten pitaken itu. Nggih. Bagaimanakah perjalanan arwah atau atma dari meninggal sampai upacara akhir, sampai reinkarnasi kembali? Matur suksma Ida. Oke. Nggih. Pitakennya niki panjang sekali kacawis niki. Nggih, niki garis singkat kemanten Ida. Ah, niki, niki bagus niki, becik. Benjang sira uning berangkat kija lakun mamargi, enten. Sira niki tugas. Pak Gede Widana. Nggih, Pak Gede Widana, siki pertama nggih. Anu wong mati bener, bah pramangkin. Mati mangkin niki, mati niki wenten telu kelas. Mati suri, mati sekala, mati niskala niki. Mati saja mangkin niki. Mati sekala niskala, nggih. Di sampun mati niki, sedurung meringkes selingan. Sedurung meringkes, sang atma niki kantun maring kurungan. Durung lepas. Sampun meringkes, singkat niki. Sampun mangkin niki ke Panca Datu Layon sampun bersihin taulan dué. Wénten daksina pangadeg di samping layon niki. Di sinilah stananya Atma. Di daksina pangadeg. Niki agak cepat, singkat nggih. Sampun mangkin pangaskaran mamargi sulinggih dué muput. Atma sané linggihang ring pangadeg Atma niki, niki di simbolnya, niasanya niki. Punapi pamarginné? Linepas atmanira mulih tinemu yayah bunta, mamargi Sang Atma niki rauh ring perbatasan antara buh loka dengan suah loka yang disebut buah loka. Niki maparab Ayotana Désa. Ayotana Désa wastan di satua niki. Wénten Sang Atma ketemu balé panjang niki, salu panjang ten kadi-kadi. Tonton arérén pua sira irika, cening-cening Sang Atma mararéan i déwa irika. Kénten. Kénten tatuan. Ngujang mararéan. Ana tinemu salu panjang, tonton arérén pua sira irika, irika ngaran paréréning Sang Atma. Angen kari Atma niki, nak mantuk niki, tekén perti sentana, tolah tolih rika mararéan, kénten. Di baléné dawa niki, genah pasandekan sebelum berangkat jauh, kénten gampangnya. Di sampun lintang saking balé angen niki, raris napi, Gus? Tugas panggih, ya? Usan balé angen nika. Nggih. Ketemu nika jagat sepi. Nah, wéntenlah jagat to sung sepi sunia ten kadi-kadi. Kapanggih raris wénten jagat Surawéan. Madan gumi to madan Surawéan. Sepi dingkil sing ada nyén ajak nika. Nah, sanggupkah kita begitu? Kalau kita sadar ketika kita lahir sendiri, melalung, itulah melewati Surawéan sendiri lagi. Liwat ring Surawéan, raris panggih, raris Wot Gonggang. Wénten titi akatih niki maparab Wot Gonggang. Titi akatih niki malakar saking pering petungné gedé. Belig ten kadi-kadi. Ayiwa sira angedeking tungtungning wot, da pesan yén i déwa ngenjekin muncuk titiné punika, kénten. Punapi yén nyekin niki, titi niki pacang memental. Kenilah sang sané ngenjekin. Wénten bekel perti sentana dué niki bubuh pirata. Ring sor titi niki wénten anak alit rare cenik niki pun warak keruron. Wénten niki pun nglangkir. Ada orang menggugurkan kandungan yang tidak diupacarai. Niki sampun. Rare cili, cili mreka, cili gendruk, niki betén titi Wot Gonggang meneng. Sami amrih-mrih rarapan ring sang sané ngliwatin titi Wot Gonggang. Niki. Angkal yén ten dumun, niki ngulungang, ya, menggugurkan pernah harus terbuka upacarai. Kasihan si rare nika, jerit-jerit irika di satua. Wau niki gunan bubuh pirata anggén bekelin nak alit puniki, kénten. Niki liwat Wot Gonggang, sampun liwat lintang napi to, Gus? Wusan Wot Gonggang wau ketemu Banjaran Kembang. Sampun res lintang titi akatih niki, wau ketemu Banjar Mik ten kadi-kadi. Gumi niki mapirig sarwa sekar, kiwa tengen makejang sarwa mik. Gananing rum. Ayiwa sira metik-metik kembang, da pesan i déwa nyén ngalap ditu sekar ané wénten di Banjaran Kembang. Pang ten iraga ka danda. Danda. Punapi carané? Santukan niki gumi sang mik, iraga liwat atma niki kantun meba apek pengit andih bon. Masiram di Telaga Waja, Telaga Waja inilah Dius Kamuligi banten. Mawinan irika madaging suah petat, sarwa pabersihan ring banten dia, sisig, kramas, ambuh. Sampun maceluban niki di Telaga Waja di Dios Kamuligi niki, Dios artine masiram, kayeh. Kénten. Kama niki kayun seneng, ligi ngaran lega, nyén ja prasida nyiramang sang mantuk seperti sentana malarapan antuk kayun né lega. Niki wau nyidang kedas nyalig atma. Katon kadining pirak tejanira dumilah. Jadi, begitu siramang tekéning Dios Kamuligi, atma niki kadi anggane putih melesit bersih cara pirak. Perak. Kénten cara bungkung, napi astane, mas putih to, Gus. Ya, nika. Wau nyidang lintang. Nah, niki yén satuang niki, satuang Resi dumun kidik nggih. Nggih. Nganteg di catur sanak niki, nganteg di kanda empat, mumpung hubungannya wénten tadi. Sampun lintang punika, niki banten Dios. Raris manggihin raris atma niki marga masepak sia. Sia. Marga niki né maparab marga sanga. Aja sira adogdoging lawang ring marga sanga, nah cening, cening sang mantuk da pesan I Déwa ngawag ngetok-ngetok lawang ditu di pajalan masepak sia nika. Kénten? Menawi to kagiat Sang Durakala Mahakala, pang ten tekejut Sang Atunggu Lawang, niki penting nih yang dipahami. Pang ten iraga keni ka basta, hukum iraga rika. Wéntenlah saji niki bekel iraga, niki pun gunan banten pangabénan hubungannya. Nah, saji niki wénten saji manut yang dilewati, mawinan tukang-tukang banten drué sané makarya. Indik wangi pangabénan ini dipahami dulu, mangda ten iraga terikat dengan dresta yang sangat memberatkan umat dan tidak jelas fungsinya. Niki saran Resi nggih. Nggih. Niki tugas yén malih tuturang niki nak panjang san, niki nglangenin san. Mudah-mudahan dalam, napi, dalam acara seri Hambatan Menuju Sorga niki akan dibahas lagi. Wénten, napi wastane, saluran dengan judul Hambatan Menuju Sorga. Nika bénjang serinya akan dilanjutkan. Nggih. Nggih, nggih, kénten tugas. Puniki dah. Yén niki satuang janten akéh niki. Akéh, né tios ten nyidang masuk niki. Nggih, jakti majeng ring semeton FB taler, titiang nunas sampura durung kawacén niki ring YouTube kari akéh pisan niki ring YouTube dumun. Élingang waktu niki, nggih, waktu niki 1 jam, nggih. Titiang heran wau. Ida ngenikayang pamargi Sang Atma secara tidak langsung pun titiang menilai berarti Ida senanin mrika Ida. Nah, niki yang pertanyaan paling sulit dijawab niki. Hah? Nggih, secara Ida menjelaskan seperti Ida nika sudah pernah menuju ke sana. Ya. Niki yang paling sulit dijawab. Puniki, seorang wiku di sekala ten nenin mrika, biar tidak bohong, ten dados iraga pura-pura uning, ten dados. Nanging seorang wiku, seorang brahmana, siapapun wiku tersebut, wajib mengetahui sarin-sarin kumuda tatwa pinelepas atma niki. Sehingga di dalam muput petetiwayan niki, pengaskaran niki, tidak canggung mengucap, tidak canggung memuja, tidak canggung mengantar, memberikan doa dengan sepenuh kekuatan ilmu pengetahuannya. Niki yang ngranang harus pelajari. Kénten, niki sampun masuk tugas ke ranah sulinggih, ampurayang niki para wiku sami, niki okan-okan meled san mataken, yén ten nikain, mangda wénten masih pakendal kayun kidik kénten. Inggih. Nggih. Suksma majeng ring Ida Nabe. Niki majeng ring Nak Bali. Nggih. Ampurayang tan kacawis, santukan niki pataken indik sumur nika. Nggih. Nggih, ampurayang ping malih pisan niki temanya Atiwa-tiwa Pitra Yadnya. Nyoman Mudita mangkin itu. Om Swastiastu Ida Resi, nunas penjelasan siki tentang tingkatan banten tedun layon. Ping kalih, apa fungsi tirta pengentas digunakan saat makingsan di geni? Nomor tiga, berapa lama roh bisa tidak di aben? Suksma. Tiga pertanyaan. Tiang nunas mangda cawis singkat. Nggih, sané pinih ajeng? Pitakennya, kuda jenis tingkatan caru tedun layon. Nah, tingkatan caru tedun layon kategori grupnya di Titi Mahmah. Sané pinih alit yén ten nyidang ngaé caru iwak nia pinanggang, wenang wantah dados masegeh agung iwak nia ayam semelulung dados. Yén ten nyidang ngaé caru nika. Alitan kén nika segehan agung iwak nia antiga dados. Nika nggih. Alitan kén nika ngaé segehan patpat, selem siki putih siki, barak siki kuning siki. Iwak nia bawang jaé niki bagi yang di rantau. Silahkan dija ngereh caru. Kénten, umpami di Jakarta ngaben. Cukup segehan empat sebagai alatnya boleh. Nika lelaban kecil. Kénten nanging sampunang ngaben ageng lelaban alit kadi wau. Niki siki di atas daripada iwak nia pinanggang caru sawiji, siki ulamné dados nganggén panca satta. Kadi caru bumi suda atau suda bumi. Lelima ayamné sami mapanggang, manut pangideran becik, yén ngaben ageng, yén ngaben nyuasta sampunang nganggén nika. Nah, niki pranawa dados sampun kapanca satta nika, caru tedun layonnya. Malih menék-menék malih, umpami penghormatan yang sangat tinggi kepada yang meninggal, malih niki nganggén panca saung wastan caru. Caru tedun layon taler. Itik sami. Kala lima dados, nanging pengambilannya paling ten utama, kénten. Nah, nika indik tedun layon. Nomor kalih. Napi fungsi tirta pengentas ritatkala makingsan di geni lan pertiwi? Tirta pengentas pakingsan niki tios sareng tirta pengentas layon, tios nggih. Sareng tirta pengentas pangabenan tios. Tirta pengentas pakingsan niki bermanfaat untuk tidak kena batas waktu pangabenan. Jadi ten keni sengker yadnya. Akasa mulih maring akasa niki, ketika siratin tirta pengentas pakingsan atau pengentas bangbang atau tirta pengentas pakingsan, secara teori manut tatwa, hari itu juga taulan ini sudah menyatu kembali ke asal mula. Taulannya, élingang, bukan atmanya. Yén tirta pengentas ring pangabenan, bedanya niki, sampun keni sengker pepetekan roras. Jadi atmanya yang kembali. Niki. Sehingga yén nganggén tirta pengentas pakingsan tidak menunggu, ten nyantos awarsa suénnya, wau wenang atiwa-tiwa, tidak menunggu 1 tahun sudah boleh diabén. Yén ten mapengentas pakingsan atau bangbang, niki wajiblah hukumnya setahun manut Yama Purana Tatwa. Napi ngabinang? Santukan tulang niki belum menyatu dengan tanah Ibu Pertiwi, kénten. Nggih. Itu nomor kalih. Nomor tiga tuh, Gus. Nomor tiga, berapa lamakah roh atma bisa tidak di aben? Maksud niki mungkin pitakesa, wates. Nggih. Wates. Nggih. Kantos ngaben punapi? Siki dasarnya adalah tergantung dari jalan kematian orang tersebut. Yén mati bener, ten mapengentas pakingsan atau pengentas bangbang, setahun paling cepat baru boleh diaben. Mati bener. Mati tan bener, dari tiga kelas kematian yang tidak benar ini, swadosa, kuciangga, mati ila niki, yén wénten mati buduh, niki 13 tahun paling cepat. Ulah pati, salah pati, wus tinebus, sampun gawé kena penebusan, wenang upapira kadi wong mati bener. Jadi, jawaban waktu ini adalah tergantung dari jalan matinya orang tersebut. Kénten? Nikilah yang menentukan tatwa nika. Nggih. Nggih, kénten, nggih. Jadi, tidak bisa dijawab, oh, misalnya 21 tiban, yén mati bener, pelih nika. Kénten, iwang nyanan jawaban niki. Nggih, harus hati-hati, anut tekén pejalan wong lampus, kénten. Nggih. Ampun, Ida? Nggih, ampun. Majeng ring semeton Kanggiang niki, anu, tugas. Lan semeton FB, titiang ngaturin galah wantah malih 20 menit. Semeton sané pacang wénten ngranjingang pitakén, sampunang dumun minab acara Poh Sungsang, tema Pitra Yadnya niki diambil dua gelombang, artinya dua gelombang. Nah, mangkin pacang kacawis tiang dumun pertanyaan-pertanyaan sané sampun ngranjing masuk, nggih. Dumunan. Kanggiang niki ampura para pangrenga sareng sami, jawabannya sangat singkat, santukan waktu untuk menjelaskan detail niki ten cukup, panitia ten nyidang ngranjing kénten, nggih, dimaklumi dumun. Kanggiang. Karena penjelasan indik Pitra Yadnya niki yén ten detail, susah dimengerti, susah ya, karena niki kémper pisan niki indik Pitra. Nggih, nggih, kénten. Mangkin nglantur titiang, Ida, nggih. Nggih. Risampun Pak Nyoman Mudita wau saking I Ketut Sujata. Nggih. Om Swastiastu, Ida Resi, ring suatu désa wénten warak keruron. Nggih. Kaupakara ngantos nigang sasihin raris nglungah, punapi pamargi nika, Ida? Kénten. Niki di antara wénten dresta sareng tatwa, niki yang perlu dipisahkan. Kénten. Yéning tatwa, ten wénten indik asapunika. Kénten nggih, yéning tatwa. Kalaupun dresta ini tidak berdasarkan tatwa, niki majanten sampun perlu kayunin malih. Memang betul, napi Pak sira nika wau? Bapak Ketut Sujata. Pak Ketut niki Sujata, wénten di satu daerah tertentu, umpami dumun pernah mati wong rare niki, mangkin kocap sampun 17 taun, nagih masambutan magenep. Nah, niki piteket wong enggengan. Jadi, niki lebih banyak nunasang kepada para balian dasaran yang di luar dari konteks tatwa. Niki yang perlu saring-saring. Jadi, bukan kita tidak percaya, tapi pilih-pilihin ngugu puniki. Yén sampun di luar batas daripada sesuluh-sesuluh Sang Hyang Aji, polih matakén maluasang, silahkan konsultasikan dumun ke griya kepada yang lebih tahu. Napi cocok, napi ten, yang pasti pamargin nak nyambutin tanpa wujud sekala manusia atau wong rare nika tan bener nika. Énten. Nggih, tugas, nggih, lanjut, lanjut. Nggih, sampun majeng ring Bapak Ketut Sujata, kembali ring Gus Dek saking Sukawati. Napi dados ngamargiang atiwa-tiwa ring padewasan Naga Naut? Niki tulisannya ten jelas niki, Naga Naut napi minab maksudnya, coba diperjelas dumun niki. Ring Naga Naut dados napi ten nglarang atiwa-tiwa manut Aji Swamandala, jadi ada sembilan wariga ini. Yang paling banyak menjawab Aji Swamandala, ten wénten Naga Naut dilarang. Nggih, pepedan ten wénten dilarang. Nika nggih. Nggih. Nika, Gus. Sampun nika. Oh, wénten padewasan Naga Naut. Wénten. Titiang nembé niki, Naga Naut. Memang nika wénten, nika ring kalender matulis sebelah kanan nika wénten nanti Naga Naut, wénten pepedan. Akéh nak pepedan niki boya ja layon mapeped mati ten. Pepedan niki tios, bukan untuk itu maksudnya, kénten. Nggih, niki. Mangkin ngranjing malih Jero Mangku Ketut Kertanaya. Nggih. Rahajeng Ida Resi Nabe Tugus Mangku. Nggih. Narasumber lan pangenter sampun prasida mapaica sarining kemuda tatwa. Nggih. Lan sampun mapah-pahan ring sajeroning panca yadnya. Taler suksma Jero Mangku sampun support terus niki. Nah, niki Ibu Manik Mas Mesari wénten pitakén niki. Manik Mas Mesari. Inggih. Om Swastiastu, Ida Resi, riwusan taulan maabenang, durung prasidayang ngrorasin ring napi dados malinggih sang sané kaprateka ping kalih, yéning madué taulan napi dados ngodalin ring pakubonan. Nah, sapunika, Ida. Kasiki, yén sampun usan ngabén, ring dija malinggih? Déréng ngrorasin. Déréng ngrorasin. Niki wénten pamargi siki ngabén, malih niki durung matebusan. Suud ngabén niki. Wantah nganyut kémanten, ten matebusan, jadi malinggih ring Gangga Dipati. Niki sesuluh niki wénten ring Mahabharata, di awalnya Mahabharata, ketika Dewi Gangga melahirkan tujuh anak. Semua anaknya dibuang di Tukad Yamuna. Nikilah pakingsan di tirta, kénten niki yén pah-pahang niki nggih. Yang nomor kalih, yén wus nganyut tebusin di Gangga Dipati, niki linggihang di balé angen, drika ya malinggih, kénten. Yén wus nebusin linggihang di dalem, wénten resta dué taler beberapa désa. Ngampigang istilahné ring dalem. Ring dalem ngayah niki kénten. Jadi wénten tergantung pada saat upacara pangabénan kénten nggih. Nomor kalih, Da. Nggih. Yén ping kalih, yéning madué taulan, Nggih. nak padem, napi dados ngodalin ring pakubonan. Nah, sapunika. Ketika ring karang puniki wénten kalayuskaran, wénten taulan kantun irika. Yén durung ngringkes, élingang, durung keni kacuntakan, niki wantah mati sekala, durung niskala. Yén sampun mringkes, niki keneng kacuntakan sampun masuk. Nah, dados ten ngodalin, tan wenang ngencak piodalan. Ngodalin tetep ngodalin, nanging satu, kanggiang malarapan antuk wantah pejati. Kénten. Mangda ten ngencak puja wali. Kénten, tetep nika mamargi sakéwanten sampunang ngodalin ageng. Yén wénten mabén, durung mabén, madué kalayuskaran, makingsan di sétra mangkin, di bangbang, di geni, di toya makingsan, nangun yadnya, manusa yadnya, nglarang déwa yadnya sané ageng, wau puja wali alit dados. Mawinten misalnya, nganten misalnya, masangih misalnya, kantun madué dekot di sétra, niki ten kapatutang, ten pisan dados. Punapi caran mangda dados? Inilah Hindu memberikan jawaban. Wenang karapuh riin. Jadi, wénten tetuek ka sétra niki madan upacara niki madan upacara pangrapuhan. Nggih. Kénten. Nggih, kénten nika jawaban Bu sira wau, Manik Mas Mesari. Nggih. Nglantur titiang, Ida. Nggih. Sri Indrayani niki santukan pitakennya di luar tema, ping kalih sangat pribadi. Nggih. Titiang ten ngwacén niki dados kontak ring nomor titiang, Tugus M, di deskripsi sampun karanjingan niki nggih. Majeng ring Ibu Sri Andrayani, santukan niki pribadi sekali niki, nanti dijawab, ya. Niki. Dijawab. Pacang kacawis, nggih, saking olih Ida Nabe. Putu Mudana, Om Rahayu Resi lan Tugus Mangku. Titiang wantah menyimak, suksma. Nak Bali niki, Ida. Nggih. Suksma, Ida, titiang sareng keluarga besar semeton Tegeh Kori ngaturang suksma ping banget. Om Santi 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 Om. Nggih. Majeng ring semeton FB, ampurayang niki santukan ten prasida sami kacawis, akéh pisan niki pitakén sané ngranjing niki. Kang Yang, nggih. Titiang sarankan ring semeton FB nika Langsung ngranjing ring channel YouTube Ida Resi Lingga Puja, subscribe, like, and comment. Ranjingan pertanyaan duéné pasti gelis kacawis. Nah, niki ring YouTube lanturang titiang. Kalaupun lambat, aksamayang, nggih, karena ada kesibukan, nggih. Niki moderator sampai bingung niki, pertanyaan terlalu banyak mangkin niki. Nunas petunjuk Ida Resi saking Bapak Nyoman Mudita, nggih, di désa tiang pemangku yang langsung atau nyentuh nyiramang layon dan masih melaksanakan pengabénan. Dua, kalau bisa tolong dibuatkan khusus tutorial memandikan jenazah yang detail. Nah, sapunika Ida. Nggih, niki perlu niki belajar khusus. Yén wénten arsa dados niki ten ja promosi nggih, ring pasraman dué nika diberikan pendidikan itu. Nggih. Jadi sukseman don intaran napi, sukseman don teleng, sukseman katik cengkéh, kaca napi, sukseman mon-mon niki semua akan dibahas. Nggih. Nika ampun diberikan di pasraman dué. Nggih. Nika sareng bénjang. Nggih, suksma majeng ring Bapak Nyoman Mudita. Sampun akéh wénten pitakén. Pasraman tuh uningan. Nggih. Ring pasraman nika wénten nomor HP tercantum di deskripsi. Nggih. Lanturang titiang dumun Ida. Nggih. Nyoman Yudiarta niki. Om Swastiastu Ida Nabé, yéning ngabén wadah sané utama nganggé napi, lembu, badé, menawi singa atau gajah mina? Ah, nika pitakén. Nggih. Niki bebuatan warni dué suang-suang, nggih, bebuatan. Sami utama, mangda ten salah pengertian, diapin alit kadi wau yén sampun yukti prasida iraga bakti niki nulus ring sang sané kaupapira niki kasinengguh utama juga ikang yadnya. Utama soal sarana niki, yén sulinggih niki, diapin wantah padma gén niki mula bebuatan Sang Wiku, padma, kénten. Umpami udegné wénten, bisama dué dukné malu wénten, ngwenangang mangkin mawadah tumpang pitu, sia, 11, kantos ka 21 umpamané. Nika bebuatan manut bisama leluhur élingang. Kasinengguh utama juga. Kénten, sami utama niki manut bisama leluhur, manut warni. Jadi tidak ada bisa dibilang baku. Niki tegehan, misalnya gajah mina lebih luung tekén lembu, ten. Lembu niki niasa simbol Nandaka yén selem. Yén sané putih? Yén putih niki simbol Nandini. Jadi air susunya lembu ini, Nandini ini, inilah sebagai amerta yang memberikan kehidupan kepada umat, mawinan menék lembu, kénten. Nandaka niki adalah pengayah utama yang selalu berbuat memberikan kesejahteraan kepada yang mengembannya, nika Nandaka. Gajah mina, gajah artiné asti. Mina ulam, madan Lembu Hara. Jadi, gajah mina niki, niki rajanya ikan di tengah samudra. Samudra niki yén raga ngabén niki saking tuas dalam hati yang terdalam nika. Mina niki adalah hulu nila. Bebuatan Betara Wisnu. Jadi diturunkan lewat agama tirta zaman dulu. Kénten, nah nika. Niki semua madué pepelutan kénten nggih. Sira nika, Gus? Wau pitakén sami utama. Saking Nyoman Yudian. Nah, bin pidan dados nganggén lembu, terajangan, gajah mina, wadah dan lain sebagainya, yén ngambil judulné pangabénan nika utama. Kénten, ampunang nyuasta nggén kénten. Inggih. Ten manut nggih. Nggih, nglantur titiang Ida. Nggih. Saking Bapak Gus Adi. Nggih. Om Swastiastu, Ida Bapak Gus Adi, nggih. Sané suciang titiang, titiang jero mangku Prajapati ring Tukad Dalung. Tuka Dalung. Oh, Tuka nggih. Oh, Pak sira? Mangku Adi. Nggih. Nggih, Mangku Prajapati, nggih, nggih, Mangku. Jagi mataken indik urutan pamargi tirta sebelum makar nika. Nggih, nggih. Semakar suluk sadurung makar layon. Ketatuaning tirta niki wénten ring Garga Tatwa nggih. Nika. Akéh sané ngamargiang tirta pangentas pinih riin. Niki, akéh. Nah, ané cén né patut, yén pangentas simalu nika murni dresta dué dan kebiasaan anggo-anggo griya. Pinih ajeng saking alit ka ageng. Jadi, saking sor ngamunggahang niki petapan tirta. Ané cén punika pinih ajeng, misalnya polih meluasang tirta balian, polih tirta dukuh madué dukuh sakti dan lain sebagainya niki. Berikutnya duur nika, abis nika tirta kemulan dué Betara Hyang Guru. Malih nunas tirta ring kawitan niki nomor 3 paletnya. Malih tirta tri kahyangan nomor 4. Ampun kénten wéntenlah paket pangentas mangkin. Paket pangentas iki wénten panglukatan. Tirta panglukatan. Tirta panglukatan iki payukné belah di tebén layon. Ngamargiang saking ulun layon, belahné ring tebén layon. Niki panglukatan. Wus panglukatan wénten pabersihan. Panglukatan niki mabebet benang tridatu, jinahné pepitu. Élingang Sapta Petala, Sapta Buana, Sapta Loka niki dilukat. Niki yén diambil di tubuh niki Sapta Loka, Sapta Buana, Sapta Petala. Nika gunané niki belah di tebén. Wus nika mamargi tirta pabersihan niki paket pangentas niki. Satu paket. Boya satu pangentas niki tirtan siki bukan. Satu paket pangentas élingang. Pinih ajeng pabersihan belah di tebén, panglukatan belah tebén. Pabersihan belah ring samping. Ampun kénten niki tirta panembak niki. Tirta panembak niki wénten payuk kalih. Sané angkara di tebén, sané ahkara di ulu. Duk kantun idup. Sampun mati, terbaliklah aksara niki. Ang di ulu belahné ngamargiang uli tebén. Ah saking ulu ngamargiang ka tebén, kénten? Belahné. Belahné tebén. Jadi niki terbalik. Élingang aksara mati wastané. Sampun puput toya panembak, toya pamanah. Yang dipanah oleh sulinggih niki. Puput toya pamanah, raris tirtan griya Siwa. Yén madué Siwa. Siwa niki tirta dalem niki. Niki kategori tirta tri kahyangan niki margi. Tri kahyangan pangabénan. Siduri. Wau tirta pangentas, kénten. Sangkal nak niwakang pangentas niki. Tumurun Sang Hyang Ayu, Sang Hyang Putus Akena niki tumurun angentasaken. Kénten. Atmanira si anu. Kénten, yén umanis pendak tekéning Sang Hyang Iswara nika ucapan nak ngamargiang pangentas. Yén paing Betara Brahma mendak. Sampun kapendak, tidak ada lagi apa-apa. Telas. Jadi yén wénten tirta tertinggal, dudu ikanang garga. Ya. Kénten. Nika siduri puput wau pralina antuk cita geni. Api anggén nunjel kénten. Nah, niki manut ri sajeroning Garga Tatwa. Yén umpamané dresta niki akéh sané pangentas semalu, tirta griya siduri pamuput. Nika silahkan. Mangda ten benturan. Inggih. Patut. Kénten nggih. Nggih. Artinya sami niki griya soang-soang niki madué. Madué dasar, mangda ten benturan. Dasar soang-soang. Dresi menjelaskan niki sapunapi ngiring wacak tatwané, kénten. Nggih. Suksma majeng ring jero mangku Gus Adi sampun nunasang indik dedudonan tirta. nglantur titiang Ida. Wénten niki malih Adi Gunawan. Ampura Ida Resi, malih titiang mataken, yéning durung maabén ring dija iraga mamunjung utawi masagi patutnyané. Niki bagus taler. Niki semua pertanyaan niki sangat bermanfaat untuk umat. Yén durung prasida ngabén niki nggih, niki wénten tatwa niki ring Prajapati tatwa niki. Yén durung prasida ngabén, 21 tiban, élingang. Mamunjung puniki di balé niki gunan nak mamunjung sabran Galungan niki. Mamunjung ngaturang punjung niki né maled dulang niki ring sarén gedé utawi dija ja énten madué balé gedé di kamar misalnya, yén durung mabén niki. Mamunjung katur kén para tetuané sampun ten kari, panglingsirné ten kari, napi patut aturang, kénkén suksmané, dija tiang mamunjung. Niki sampun nak mamunjung. Sabran rahina Galungan ngaturang punjung rayunan, bantenné madan banten Sesipatan Agung. Banten Sesipatan Agung tiap 6 bulan yén durung mabén. Panglingsir dué durung nyidang ngabénang. Yén 21 tiban, jadi 42 kali melakukan itu, sama kelawaning atiwa-tiwa patuh tekén sampun mabersih. Kinten? Suksmané nika. Napi banten Sesipatan Agung nika? Nasi selem, nasi injin, iwak ulam alas. Niki lan reruntutan sané tios. Kinten. Nggih. Sapunika, kinten, Gus, nggih. Nggih. Majeng ring niki kari wénten malih kalih pertanyaan kémanten. Nggih, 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 nggih. Yang akan dijawab lagi dua. Ampura sané wau ngranjing pertanyaannya minab ten kacawis, wantah malih kalih pertanyaan santukan galah niki sampun telas. Telas, nggih. Wau Adi Gunawan suksma majeng ring Gusti Andika. Om Swastiastu Ratu Nak Lingsir, titiang jagi mataken indik pitra yadnya. Nggih. Yéning makarya panjang ilang, sapunapi dagingnyané, Ratu? Suksma. Wantah. Niki masalah banten, kadi pangnika tuni, ten nyidang melajah driki masalah banten nggih. Kalaupun nanti dijelaskan, karena masalah wangi banten napi malih panjang ilang. Niki sampun jelas memerlukan tuntunan. Harus melihat real nyata dagingnya panjang ilang niki. Enten? Nggih. Ten mrasidayang niki hanya dengan dunia maya kalau mau mengetahui panjang ilang. Dados pintu dibuka di griya, yén nunas tuntunan langsung tandingang panjang ilang. Nggih. Enten, nggih. Enten. Suksma majeng ring Gusti Andika. Niki wénten pertanyaan Ida, apisan titiang ngwacén niki, nggih. Nggih, nggih. Sedereng punika majeng ring Bapak Made Sujana santukan pitakén dué niki indik di luar tema pitra yadnya pacang ten kacawis mangkin, ungkuran minab pastika kacawis. Pertanyaan sané pinih riin saking Guru Mangku Mahawira. Om Swastiastu, sugra Ida Resi Nabe lan Tugus Manik. Dumugi sami pada kenak rahayu. Indik sinalih tunggil wénten ulah pati salah pati. Sejauh napi tingkat upacara sané dados kaambil lan kamargiang? Nika pinih riin, nomor kalih, pertanyaan terakhir saking Manik Mas Mesari. Ampura Ida Resi, napi perbedaan sebutan Sang Pitara lan Pitra sareng Hyang Dewata Dewati, Hyang Betara Betari? Ring dija genah perbedaan? Nah, dua pertanyaan niki terakhir. Nggih, terakhir, nggih. Niki ring Mangku Mahawira. Mahawira niki, napi, Gus? Napi pengambilan yéning wénten nak ten kari salah pati utawi ulah pati, pengambilan pengabénan niki kénten. Niki yén sampun katebusin wenang upacara atiwa-tiwa dados upapira kadi wong mati bener, kénten tatuané. Jadi né cén kayun ngambil. Yén né ageng perlu waktu. Yén né madya, nggih, yén né alit nyuasta langsung ke setra, tinggal cari hari baik singkat saja. Niki tak manut tekening kemampuan duwé. Dados ten ngambil ageng, yén sampun kagawéakena penebusan, kaupapira kadi wong mati bener, nika élingang nggih. Jadi upacaranya boleh dipilih, kénten. Nanging yén ten matebusan, tan wenang nglaraken atiwa-tiwa pramangké. Jadi pendem dulu langsung ke setra, kénten. Nika ampun, yén matinné sakadi sapunika, kénten. Nggih. Nah, Aris, yang terakhir. Dadosnya kesimpulannya, salah pati, ulah pati, napi ja pamargi mati, tetep yén sampun ketebusin. Ketebusin ping kalih panglukatan. Nggih, kan kita ngitung, nggih. Wenang seh lawang, misalnya. Berarti dados taler abénin napi ja sané nggih, yén nyidang, nggih, kénten. Nggih, anutang kén kemampuan. Nggih. Pertanyaan terakhir niki saking Manik Mas Masari malih pisan, Ida. Nggih. Napi perbedaan Sang Pitara, Pitra, Hyang Dewata Dewati, lan Hyang Betara Betari? Pitra niki wau padem, pitra wastan. Preta dumun. Preta dumun. Wau pitra, kénten. Preta sebelumnya. Wau pitra. Sampun maupacara ngaskara niki pitara. Sampun mabén, wau Déwa Pitara. Pitara, kénten. Sampun raris, ngelinggihang. Nyekah, nyekah. Wau Betara Betari utawi Déwa Hyang, kénten nika nggih. Nggih. Kénten. Oh, asapunika, nggih, Ibu Kang Hyang dumun, Manik Mas Masari sampun kawedar wau. Nggih. Panyawis saking Ida, majeng ring semeton YouTube, FB, santukan galah sampun telas puniki lintang 1 menit. Aksamayang. Jadi 1 minggu satu kali, Agus. Inggih. Nah, acara Poh Sungsang live streaming puniki pastika diadakan 1 minggu sekali. Kecuali wénten kesibukan yang sangat mendesak. Harinya di antara Jumat sampai Minggu. Di antara Jumat, Sabtu, Minggu. Ledang sareng sami miarsayang inggihan acara minggu depan. Semeton FB taler titiang nunas sampura santukan pitakén-pitakén sané sampun ngranjing wau tan prasida kacawis, sami tan prasida kacawis. Nggih. Minab ring live berikutnya pacang kacawis. Nggih, aksama pisan, aksamayang. Yéning prasida ranjing ring YouTube, élingang subscribe, like, and comment. Nggih, asapunika, Ida. Nggih. Ya, anu taler niki, Napi? Tugas umumang ini pacang melajah ring asrama. Oh, nggih. Tunggu habis corona. Nggih, majeng ring semeton sané ngarsayang pacang nyarengin, ping kalih né sampun madaftar ring pasraman Catur Pah Bini ring Green Kori Ubung. Sabar dumun jebos, risampun wénten instruksi saking pemerintah, keadaan sampun normal, pastika sampun wénten info pasraman akan dibuka kembali. Nah, santukan galah sampun puniki, Ida. Nggih, ngiring. Ngiring sareng sami mogi rahayu, pacang sineb titiang antuk paramasanti. Sedereng punika galah. Nggih, nggih. Kirang luput maka daging indik live puniki ledang sareng sami ngaksamayang kénten nggih. Nggih, élingang pisan nika nak wénten maka kadi petapan. Iraga satmaka kadi meniin undag. Niki pitra yadnya niki undag niki tegeh pisan. Akéh kanggéang tahap demi tahap dan semoga bermanfaat. Paling ten nenin mireng. Kénten. Nggih, durus, durus. Nggih, ngiring sineb antuk paramasanti. Nggih. Om Santi, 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 Om.